Il y a des gens qui sont coincés chez eux. On n'a pas le nom. Ce qui nous inquiète, c'est que la rivière a grossi. Et il y a une partie des HLM qui n'ont pas été évacués. Donc on va voir si on prend la décision avec les élus de les faire évacuer. Je suis inquiet surtout pour les travaux qui ont été faits et qui malheureusement sont submergés là. Il va falloir reprendre tout ça, quoi. Nous avons évacué un camping sur la ville d'Antibes qui était ouvert et nous avons hébergé dans notre centre d'hébergement d'urgence 85 personnes.